Kita bilang Sultan Palembang sedang deinyo melakini kesempatan tiba deinyo lanyo ajang langkah ke belakang nyo buang langkah nanelo nyo sentak kari 7 kilo. Dan bilang sinen Sultan tadi rupanya Sultan Palembang anyo ramba sarada dubang hanya ramba sarada du banyak ramba kiri ramba la kanan ramba kumbayang adang-adang sadang di sarada du tadi ado salimo malainyo kini agak sajo sarasan namo kapalonyo alang kapalang ibu hati dia agak kini lape pulo di Sepuluh mula sekali raba sawale sekali mati ba itu bana kanenyo pancung co itu pancung kari 7 kilo kari pusako nenek moyang co itu bana karinyo indak guno dirantang lamo co itu kari pusako bagabui joang lalu bahasa di ulu air setahun dagang dirantau jajak ditikam mati ju itu bana mala karinyo kini kari pusako nanyo bau agak sajo Sultan baparang nan sakapala satu hari nan co itu inyo membunuh labaran nang Sultan ate darah baloncaten dia te bangke indak lamo Sultan baparang indak lamo Sultan mamancung sampai abinan saradadu lah banyak mati darahnya lah bak dibandakan merah lawik ten di darahnya ba itu bana saradadu sampai abi isi kapanan 200 tinggal kapanan sabuah tinggal kapanan sabuah iyo lainyo tuma di sini nambanamu rajo kilangan basi 100 rajo siang hari batigo jo rajo si pitoka rajo ruhun di tanah tapi itu bana malanyo kini sadang keninyo mala wakatu itu maalun Sultan Palembang abi pikirnya sama seorang lalape lita ajo paya malompe kate kapas sabuah lai di sinan mama konteninyo dalam pinjaro mama kandung takabe di kamar masin takabe di kamar masin itu bana malanyo kini sadang de inyo ramudo tu sadang de untung kadienala nambanamu mala Sultan Palembang satu tibo di dalam kapal baju ditampik mala kilangan basi kok rajo kilangan basi kok gadang indak gadang bana kok gadangnya kini kita bilang bareknya 100 kita etong ko inyo di sabala kabalakang manonggi kapa kabalakang ko inyo sambil kaaluan manonggi kapa kamuko
Bapaso duduknya dakik kamar di sinan sajo tampeknya duduk di tengah bisanya duduk cuy itu bana rajo kilangan basi. Kalau seorang rajo kilangan basi baduo rajo si pitoka 100 jo rajo siang hari mangko sesuai kabarnya ba itu bana kok manimbang. Bakato mala rajo kilangan basi kini cuy kodek kalian madu balang na barampe iang pali motadung da uluang tasabui baga da uluang tabilang biso kini colawan pajakete ko. Cuy itu bana katonya kini colawan yang pajakete ko itulah kato sabananya mendanga kato nan cuy itu datang sekali si dubalang barampe semuanya datang membawa padang ke ampeknya di paca-paca langkah tigo di elo surui lawak batanem di jambo bantu larang basi yang lah pakai padang lah sale sorang padang salawe daun bira di kaja sutaran Palembang. Satonya kaja sutaran Palembang maalun malasinan kini bakato sinan maladu balang kini coy ko diang buyong rancak barang ke ang kini kole sayang juang di duya kole lama buah jarami usang datang laki kami. Bakato sutaran Palembang dangakan bana mola di dubalang iyo dubalang nambarampe diambo mola datang kamari kadiasa mala asa baja diasa sajo kapamatang satapa tak kambu anja anta di nyawa kotak sadang cuy itu katanya kini dan bilang sinan dubalang memancung dubalang ka ampenya. Samo mamancung ka ampeknya mencalik dubalang ka mamancung nyotankan sajo di sutaran Palembang satu tibo bana di badannya cuy itu tajam-tajam padang cuy itu lawenya padang buni mangga ado lah bawa mati buni manoko lah pinggan karang lah kama uye palo begu bagulung padang kapuntiangnya mahari sutaran Palembang bilari dubalang ka ampeknya. Lari lainyo kabala karajo mamanainyo kabake rajo ndak talo di kami do rajo cuy itu bana kakare pajatu yo kare nyo rajo pajatu itu bana katonyo kini mendanga tasabik kare marenta rajo kilangan basi. Salamu yang ambo mamarenta salamu ambo jadi rajo di siko indah ada orang nangkare sari nangkare tambo taki sari naluna tambo sudu itu bana katonyo kini balun tatobo orang nangkare kini le baru ka batamu dan orang nangkare citu bana katonyo kini dan etong sinan nanyolai lah datang rajo kilangan basi barunya datang dakik sultan nyotanyo sultan Palembang nak kandung sultan baru datang kama tujuan menjawab sutaran Palembang tujuan ambo nang kangku tanyo tujuan datang kamari kini cuy diang buyung angku sayang dirancang angku ibu diketek sultan barangke da sultan kini mendanga kato caro itu bakato sultan Palembang danga de angku sabananyo ko angku jadi rajo siko ko iyo ibu diketek ambo kok sayang diranca ambo paliaru ambo sampai kadang ambil lah ambo dan kue oh jadi orang sumando
Mandanga kato dari Sultan berang talabi rajo kilangan basi lain tanyo lain penjawab itu bana katonyo rajo lanyo kalatikan di rajo kilangan basi tak kalatikan kamar masin galak sajo Sultan Palembang yola santiang rajo si iyo santiang bana rajo disiko iyo cuiko bana mola kareta ngenyo la iyo tumabasi nenyo kalatikan ambo tak ado di baenyo iyo labaga rajo siko buni karara kamar masin di Buni karara kamar masin itu bana katonyo kini dan bilang sama so itu tumpak kapado Sultan Palembang co itu kato nanyo bilang hati rajo batambah berang hati rajo batambah bangi janang cancang yang sekala di kaulu mangkola di bandakan janang ulang yang kato tadi meramang bulu dan mandangakan coy itu bana katonya kini wa dempa bunta bayang-bayang wa dempa singke umuduya dan sudai galak dan dekanduang coy itu bana melanyo kini sadang tuang kadiana la dem bilang sinan mela rajo tadi la coy itu berang nyorajo Sultan nangalak maniju dangakan bana di rajo manga sampai rajo coy itu indak pa ibo do dinang kete indak pa nyayang do dirang dagang coy itu bana la kato Sultan manga coy itu bana dari rajo lanyo ambil padang di rajo tadi kondak bisang kane tangan dan cubo jo padang si jinau ya coy lakkan dia ngambo mamancung itu bana katonyo kini menjawab Sultan Palembang ko iyo angku kama mancung cubo la pancung badan ambo bisa le ambo mailakkan nyo cubo mamancung nandi rajo indak kanyo duo kanda ala ada netong Sultan Palembang padang manenggi nyo maranda padang maranda nyo manenggi padang manuki nyo lapekan tetambang kakapa gadang bunika kupak la kapa gadang bunika hancur la kapa gadang mahari Sultan Leram Palembang kini cuy kola diangku pati angku rang ambil jadi rajo sagalo pandai sagalo kuat kuaso rajo disiko kok namu angku ke kampung ambo sawalawe banyak di sini santiang banangku manoka hati rajo tentu batambah berang hati rajo batambah bangi urang baga kadi coy itu kan datang rajo sekali lagi awas yang yong pancung sekali iko nang pancung yong pangabisan satu tasabui pangabisan ndak nyo duo le kanda ala padang manenggi nyo maranda padang malayang nyo lapekan padang manuki nyo tahankan nyotahan padang katibo kini tabi api tibo di kapalo buni karuru le didangakan buni manggado bawa mati buni manoko lapingan karang lakama uyi palo begu bagulung padang kapuntiang nyo mahari Sultan Palembang yo santiang angku kama mancuang
Patatigo mala padang sejinawi padang lunak nangku pancuang kenindak batuang basi padang nindak ko padu nambah paca itu bana katonyo kini ati rajo batambah berang. Kondak talo ang yung dimakan basi ko tak bisa talo di malelo ko tak dimakan nang di malelo kondak dimakan di padang ko to cubo yung tangkok manangkok nak samo sanang paratian. Satu tasabui caro itu galak juo Sultan Palembang ko itu nang kanda angku tantuyo angku bakanda tangkok manangko angku gadang ambo kok ketek tantuyo ingan ambo angku tangko lajale ringan sajo ambo angku sembah tapi ko itu kanda angku kanda nanindak kabalarang pinta balang aku la o angku la ari laki ni derajoi Samo maajang langkah kaduonyo samo mamaca langkah tigo la jale rajo jo sultan nangka baca kak du balang nambah rampek tadi tabi palu sajo mamandang Apo katom palimo taduang acalik lah di kalian nambah tigo sadang kerajo kita nempal yang bagak lah namu payah di pak jatuh namu payah mola dipajatu indak mungkin kini talawan itulah kato sabananyo mandanga kato coy itu samonyo paca langkah tigo samonyo elo bak batanang samo manjang bola coba siang samo manjang kola langkah tibo samo ma agak letangan datang itu samo ma ajang langkah jambukan bantu basiang coy itu bananyo kini samonyo licin kaduonyo samo pandeka kaduonyo samo manangkok lah kaduonyo malang tak dapet leka ditulak muju tak dapet leka dirahi ala malang tibo disutan sapandai-pandai tupai malompe gak sekali kajatu juo sapandai ka orang gak sekali kakane juo de awak sutaran Palembang tak kepo langkah sakete awak taguli cik rajo tibo kakinya susun kaduonyo nyepegang jo tangan kanan takana dilio kekuatan baso limo rati kudo lo nyatokan kekuatan lio lo bantiang ka awang-awang ana mari mambubuang kate ana mari mangko kata jatu ilang dicakik mego-mego ilang dilembe awan biru mamakik sultan adik kandung dia awang la awang ngotwene
tajatuh Sultan Palembang tajatuh di dalam lalawi kini antara lawi awak je lawi api di sini Sultan tajatuhnya satu tajatuh Sultan kalawi tanya calik kiri jo kanan pandang suuk jo kida tak tampak pulau cie yu detu ene indak nampaklah pulau Cieju tak nyatu si tanah tapi jangan ke pulau nang kajale tak tampak gunung Cieju baik itu jauhnya di tengah lawi indak gunung di rantang lama indak tuetong lela mulai sadang untung kadiana ala nambah namo Sultan Palembang sadang baranang ranang yu sadang baranang tangah lawi sadang baranang sama seorang awak memang bakau lita maalun kacik dari jauh putih lawi ten dipandangi dicalik bantu kapasilam dipandang bana ampi-ampi kironyo lauk paling gadang satu tibo lauk di sinen malewek la lauknya pandangi kironyo lauk ikarayo satu malewek si ikarayo indak guno torantang lamo maalun ikarayo gadang bakato Sultan Palembang on ini ikarayo gadang makan labadan diri ambo Lula ambo bule-bule bunuh di nenek sampai mati pado manangguang caro iko onini bunuh dinini sampai mati pado manangguang demikian lamo bana badan marasi cuy itu kecek sama seorang de ikan indak bakal mula dua kali kan maleweknya sembah Sultan Palembang satunya sembah Sultan Palembang lanyo cubo manggigi Sultan dak taluk malah manggigi nyulang sekali lagi nyosembah di ikarayo nyosembah nyolulu bule-bule sampai nyolulu Sultan Palembang la nyolulu nyo bule-bule la masuk ke dalam parui ikarayo bagole di dalam parui ikarayo tak kalau Sultan sakuti kotuenei takalo Sultan Palembang dalam takalo mimpi tibo datanglah mimpi sakutiko apola mimpi nyona datang raso datang si cande alui anak mama kandungnya dulu tunangan Sultan Palembang raso batamu ampie bana apo kato nang adi tadi tuan kacik nang katunangan ambo tuan kandung nang kajadi junjuangan mangaluput tuan di diri mangaluput tuan di badan karikan lain nang di pinggang tuan kari lai di pinggang tuan mangakok lupo badan diri cuy tu bana katonya kini
tumpak kepada badan diri kita. Kok nyampang tuan lupa di diri, kok lupa ambil kang hari bacari kasih sayang. Ngawak de tuan Kato sampai Sultan tasinta tekana pulo dan bilang Sultan sakutiko nyorosok kari di pinggang. Satu tepanja kari di pinggangnya lah tampak jantung lauk gadang nyorate jo kari tujuh keng. Nyorate jo kari tujuh kilo jantung putih lauk ampe kendiri lama lambuikan badan lauk mati mola sama so itu maalun sajo lawik tak suko mengandung bangkai di Indak suko mengandung bangkai itu bana mulanya kini dan etong bana jale bertumpak ke badan ninyo kini. Lauk mati Sultan di dalam tentu tibo badai jotopan nam badai tibo bakini alun dak tanggung kadang-kadang kok badai nang kama antakan lauk katapi kok alun kamang guluang-guluang. Tasara melalauk katapi pulau kini tampek tasara itu 6 pulau Banuara parenta tuangku Rajo Mambang nambah namo tuangku Rajo Mambang nini de Sutaram Palembang urang ulia ada ulunya nantak tangalok ladik kandung dimakanlah api indak taluk dimakan api nyo pandai bajalan nate kuli aye bagantuang di dewan itu tuangku Rajo Mambang urang mulia sajak dolunya. Tibo lauk di tapi la 2 hari lauk tu kini la datang si burung pulau la mencotok malah si parit lauk baru taraso panik de inyo de taraso la pane nandi Sultan taraso pane ka dalam tasinta sarupo jago lalo ba itu bana malakini barunya ambil balik kari 7 kilo nyorate parit lauk gadang la kaluanyo dari sinan 1 kalua di parit lauk la mencari ilie jomu tiapnya pandang lawik la lawik ju
Nyo pandang gunung dek balalayan kalau disabui ju hati jo jantung lah basingguangan nyo memandang lah kiri kanan orang tak tampak de seorang ju. Pulau Abana iko namonyo mangkota ado orang di pulau koko ado orang di alan Garudo ado juo tulang temulang kok rumah do gak sabua kotak bana do baru mas sandi gak cie lai ju.